¿Qué onda, chavos? Les habla Miguel, Sonido El Picudo. Hoy pues me vine a bicicletear. Hoy vamos a... Hay un avión. Vamos a ver el video donde me invitaron a grabar estos sonidos, 3 sonidos, sonidos socios y otros 3, el pirata, que es el payasito, Pokémon, el muchacho de amarillo, y el muchacho de la orilla, sonido Majestad. Vamos a ver cómo bailan aquí en Estados Unidos las personas. Acuérdense que aquí se junta la gente de diferentes estados de México, gente con sombrero, gente ranchera que también le gusta la música sonidera. Por ejemplo, a mí me gusta mucho la música sonidera. La salsa no tanto, pero lo que viene siendo la cumbia sonidera así de barrio, me gusta mucho la esencia que tiene, el sabor. Como les digo, la salsa la puedo escuchar, la puedo bailar 2, 3 rolas, pero como para así que me guste machín, no tanto, igual que el mariachi. Hay gente de diferentes estados aquí en Estados Unidos. Está chido porque hay diferente música de toda. Por ejemplo, los sonideros vienen de la Ciudad de México, de donde es sonido la changa, sonido la conga. Esa cultura viene siendo de allá, pero ya en muchos estados la hemos recibido bien. Yo, por ejemplo, soy de la Sierra de Durango, donde son los corridos bien pesados de pura marihuana y amapola. Pero pues a mí me gusta la música sonidera. Por ejemplo, nada que ver, digamos, Los Sembradores, un grupo norteño, Los Sembradores de Durango, y le echaba ganas pa' sobresalir con una resorte, con La Chomba, este grupo sonidero de allá de México que toca unas rolas bien perronas. Toca unas rolas bien perronas, bien estilo barrio. Pues nada que ver, pero los dos géneros me gustan. Entonces pues en este video van a mirar unas personas que andan de sombrero y bailando cumbia sonidera a su estilo, y luego van a ver otras personas medias exageradas bailando cumbia sonidera de más exagerado, y luego van a ver otras parejas que van a andar bailando pues como yo pienso que se debe, ¿no? Ni tan exagerado ni tan, o sea, cada quien tiene su estilo obviamente, pero hay gente que baila cumbia sonidera muy bien. No se miran ni tan exagerados ni tan secos, o sea, como que están en el medio, y es donde está como el mero sabor de la cumbia sonidera. Y ustedes van a ver qué pareja son los que estaban bailando, así que digan normal, bien y con bastante sabor, candela. Y había otra pareja que sí le metía mucha exageración, y otros que pues sí, exageración, pero no era su estilo. Me refiero a los de sombrero, pero estaban haciendo la lucha, les gusta la cumbia y es permitido, pero inmediatamente se ve que no es lo de ellos, la cumbia sonidera. Ahora ustedes se han de preguntar, Picudo, ¿tú sabes bailar cumbia sonidera? Sí, claro que sé bailar cumbia sonidera, y me gusta mucho bailar cuando hay chance. Bueno, vamos a mirar el video y ahí les voy explicando qué onda con cómo se va desarrollando, y nos vemos al último, ya que regrese a la camioneta para seguir con el video. Mi compañero Picudo. Aquí apenas iniciaba el evento. Si se fijan, la pista pues todavía está vacía, pero poco a poco se va a ir mejorando. Yo soy tu amor. Los ok. Nada más ahí al lado, güey. Primero que nada, agradecer a la gente que poco a poquito nos está acompañando en este bonito lugar. Y gracias. Segundo lugar a mi compadre Chispazo por hacernos una vez más la invitación, y gracias hoy en este programa musical, donde estamos bastante contentos, bastante gustosos de la gente que nos está acompañando poco a poquito en este sitio y en este lugar. La gente del pueblo del Distrito Federal México de la Sala, Morelos, hoy en este bonito programa, gracias. Hoy simplemente por el gusto de venir a hacer la música de sabor para la gente que nos está acompañando en este bonito programa. Hoy en este bonito programa tocamos un tema y nos vamos hasta la cabina de mi compadre Sonido Socios para que cale sonido. Saques de video. Venga con Sonido Picudo, mi gracias. Ahí va, ahí va.
viene Sonidos Socios. Vengan con sabor. Tapones. Sensación. Chequen, Sonidos Socios fue el que me invitó a este evento. Le mando un saludo y muchas gracias. Ahora la mixer del payaso. El sonido que tiene la clave. El sonido que tiene la clave. El sonido que tiene la clave desde Santa Marta, Catitlán. Bueno, pues damas y caballeros, ok. El sonido que tiene la clave. El sonido que tiene la clave desde Santa Marta, Catitlán. Bueno, pues damas y caballeros, ok. Ándale, por favor. Vamos a empezar a bailar esta tarde. Estamos iniciando, damas y caballeros. Estos nombres sonidos llamados socios. Ándale con sabor. ¿Qué dice? Sonidos socios. Estamos llegando. Mi vendedor, el famoso Papito. Y toda la nota. Esta tarde. ¿Ah? Vamos a comenzar a bailar. Ándale, picudo. Están aquí las grabaciones en vivo. ¿Cómo dice? Ándale con sabor. Esa es la cumbia del amor. Qué bonito soy el chiquichá. Ahora que venga todo el sabor. Vamos a empezar a bailar esta tarde y dice. ¿Cómo dice sabor? ¡Vámonos! En esta pulga de Oakland tenían 3 escenarios. Uno donde estaba el DJ solo, el escenario de los sonideros y este otro donde estaba este grupo que tenían estas Das Event 210 y los bajos Event 218.
Y si se fijan, allá andaba esta pareja de rojo. Andaban bailando en todos lados, muy divertidos, muy de ambiente. Acá vengo a otro puesto de equipo de sonido. Bueno, pues este es el equipo de sonido de este DJ que estaba solo. Tenía unos bajos de 21 pulgadas y combinados con estos medios de la marca Marathon, los de 12 pulgadas. Vamos a empezar a bailar la salsa sabrosa. Ándale, chispazo. Sí, señor. Vamos a bailar. Chico Palma. Don Armando de Izapaluca. Organización AA. Ese pollo. Ese negro. Yo hago mi despapalle en la pulga. Vámonos a bailar. Minutos para que baile. Vamos a poner algo diferente porque los veo bien ocultados. Ellos se aventaron una salsa, yo me aviento un guacamole. Sonidos socios. La banda de San José, California. Los hermanos Álvarez. ¿Cómo dice esa voz? ¿Cómo dice esa voz? Esta noche, ¿Dónde está la banda mexicana? ¿dónde están los mexicanos? Esta rola que puso este chavo se me hizo muy sabrosa, buenísima para bailar, chulada. Sonido el picudo. Ya no se nos vaya. Suenan los tambores. Vienen los tambores. Viene el sabor. Venga sabroso. Venga que sabor. Venga sabroso. Todo punto sabroso. Ya no alcanza. Mañanitas, señores, que se lo den, papá. Un fuerte aplauso para los que se ganaron la playera y la gorra, por favor. Seguimos bailando y gozando. Que se removiendo los cueros. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Sonido majestad. Vámonos con sabor. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¡Vámonos! Toda la banda de la pulga. Esta tarde. Sí. Esta tarde haciendo la música y el sabor. Toda la banda de Valle de Chanco. Sí. ¡Vámonos! Ahora vamos a poner esa voz. Esa tarde con el sucios.
nosotros, sí señor. Allá con el pueblito, donde nos mandan de Richmond, California. Sí señor. Ándale, majestad. Ahora el Capulina dice entonces. Sí. Échale solo. ¿Dónde le manda sonidera? Sí señor. Bonitos los cueros. Miren que se va. Así es como toca sonidos socios. Santa Marta Catitla. Ándale con su voz. Los hermanos Álvarez. Socios. Vamos a salir de las cámaras. Sonido picudo. Vamos, dice. Esa parte del sonido llamado socios. Dice que dice. El sonido que tiene la clave. Una cumbia buena. Señor de Chilitura. Viene la cumbia. ¿De dónde? Sí, señor. Nos vemos en el próximo video. No se les olvide, sigo enviando los 8300 temas. Hace ratito me mandó un mensaje un chavo diciéndome que él había adquirido otros temas de otra persona que no voy a decir su nombre. Dice, y las carpetas unas no abren, unas no tienen nada, mucho material está repetido. Y pues eso es lo malo cuando compras carpetas que vienen muchísimas canciones de 50,000, 100,000, 300,000, no sé para qué tanta música si realmente lo que uno va a trabajar es básicamente unas 100 canciones en alguna fiesta. Por más que te dure esa fiesta, no vas a gastar más de 100 canciones de tus librerías. Entonces, si me dice este chavo, ¿tu librería cuántos temas traes? No, pues 8300 es lo que yo uso en mi sonido y es lo que les mando. Entonces, todas, no viene ninguna repetida. Si acaso alguna versión, digamos, de banda y alguna norteña, de, no sé, alguna cumbia, que sea la versión, pero diferentes géneros. Bueno, a ver cómo me va de bajada. Voy a prender la poderosa GoPro 8. Compré la 11 pero no me gustó, se calentaba mucho. La 8 al 100.